Tere taas, tuttavad näod, nii hea meel. Mina olen Marina Kurvits, Tallinna Ülikooli Informaatika Instituudi doktorant. Olen samuti ka koolitaja, viimasel ajal päris palju töötan õpetajatega. Aga varem mina töötasin koolis kui haridustehnoloog ja arvutiõpetuse õpetaja. Samuti mina olen aktiivne blogger, päris palju kirjutan veebis, kirjutan vene, eesti ja inglise keeles. Ja kui keegi tahab minuga ühendust võtta või jälgida, millest ma kirjutan, mida jagan, siis te leiate mind Google Plus keskkonnast ja Facebooki lehel. Aga täna siis mina räägin õppestsenaariumite kasutamisest ja ülikoolis. Ja ma püüan vastata kahele küsimusele, milleks neid meil on vaja ja kuidas neid saab kasutada. Aga siis kõigepealt loomulikult ma alustan õppestsenaariumi definitsiooniga. Tegelikult need on mitu, aga minu ettekande raames hästi sobib see Daniel Schneideri definitsioon. Et õppestsenaarium kujutab endast etappide jada, mille raames õpijad täidavad ülesandeid ja mängivad konkreetsed rolli. Aga nüüd selline esimene küsimus, milleks? Milleks meile neid on vaja? Millestel põhjustel me peame neid kasutama ja milliseid probleeme need stsenaariumid aitavad meid lahendama. Ja siis esimene probleem on selline. Kas aru saadav, millest probleemist ma räägin? Üliõpilaste passiivsus. Olete, ma olen kindlalt kokku puutunud sellega. Nende passiivsus loengu ajal. Õppemotivatsiooni puudumine. Ja mul selline tunne, et loeng ja õppimine ülikoolis muutub formaalseks. Üliõpilased on passiivsete tarbijate rollis, õppejõud on edastaja, teadmiste edastaja rollis. Ja tudengid on juba nii harjunud selle passiivse rolliga, et nad ise tunnistavad, et 4 kuud sa puhkad ja nüüd 2 nädalat sa pead töötama. Ja pärast jälle 4 kuud puhkad. Natukene pingutad 2 nädala jooksul ja ongi kõik. Aga on selge, et passiivsus ei soodusta õppimist. See oli esimene probleem. Järgmine probleem on mitteefektiivne päheõppimine. Ja mina lisaksin selle viia juurde, et mõtetu päheõppimine. Võib-olla päheõppida ei ole nii kerge, aga mõelda, aru saada, analüüsida, avastada, konstrueerida uusi teadmisi on palju keerulisem. Ja nüüd 21. sajandi oskused. Nii nagu loovus, probleemide lahendamise oskus, IKT-kirja oskus, koostöö oskus, vastutus, enesejuhtivus ja nii edasi. Ja nüüd, kui me tuletame meelde, võt need 2 slaidi, millest ma enne rääkisin. Kuidas meie toetame üliõpilaste oskuste, 21. sajandi oskuste arendamist ja kas toetame üldse, kui nad loengu ajal mehaaniliselt kirjutavad maha, passiivsed kuulavad, pärast lihtsalt õppevad pähe ja kohe peale eksama unustavad sellest ära või lihtsalt spikertavad. Ja viimane põhjus on IKT vahendite olemasolu. Tegelikult informatsioon ja maailma teadmised, mina ütleksin, asuvad tudengite taskus. Nende taskus kõik on olemas. Mida teeb kaasaegne tudeng, kui ta näeb terve tahvlit teksti täis? Jah, palun. Tänan. Nüüd on ilusam. Loomulikult ta lihtsalt teeb sellest pildi või slaidist. On olemas juba sellised appid ja rakendused nutitelefonide jaoks, mis lahendavad keerulised füüsika, kõrgmatemaatika, keemia ülesanded. Ja nüüd siis tekib küsimus, mida meie teeme sellega, nende vahenditega ja mida meie tudengid teevad nendega, kuidas nad kasutavad neid ja milleks. Ja järgmine väga oluline küsimus, kuidas? Oluline ta veel sellepärast, et isegi need õpetajad ja õppejõud
kes saavad aru sellest, millest ma enne rääkisin ja kes ise tahavad tõesti muuta oma lähenemist õpetamisele ja õppimisele ka, nad esitavad sama küsimuse, aga kuidas? Kuidas ma saan konstrueerida õppisituatsiooni nii, et õpija oleks aktiivne, et ta ise avastaks või konstrueeriks uusi teadmisi? Kuidas ma saan muuta oma lähenemist? Ja üks lahendustest, see ei ole ainukene loomulikult, on õppistsenaariumite kasutamine. Tallinna Ülikoolis aastal 2013 käivitati projekti nimetusega Learnings ja selle projekti raames oli, kuidas töötati välja, ja? Viis näidis stsenaariumi. Ümberpööratud klassiruum, projektõppe, ülesande põhine õppe, uurimuslik õppe ja mängu põhine õppe. Ma ei hakka kohe praegu, kuna aega ei ole nii palju, nendest rääkima. Ümberpööratud klassiruumist te täna kuulete veel, aga järgmistest stsenaariumitest ma lihtsalt toon teile mõned näidet. Kuidas meie koos Juri Kurvitsega kasutasime stsenaariume ülikooli raames töötades õpetajatega ja tudengitega. Näiteks esimene ülesanne on selline, ülesande põhine õppe. Et selle stsenaariumi puhul õpijõud annab mitu ülesannet tudengidele ja õpijatele. Nad järjest need lahendavad ja need ülesanned muutuvad keerulisemaks. Ja kui õpijõu poolt kõik antud, ette antud ülesanned on lahendatud, nad peavad koostama oma ülesande samal teemal ja siis anda teistele lahendada. Meie katsetasime seda stsenaariumi nii õpetajatega kui ka Tallinna ülikooli matemaatika magistrandidega, kursuse matemaatika õpetamine arvutiabel raamis. Ja siis teemal meil oli M-õppe. Ja kui näiteks meie töötaksime, ütleme nii, traditsioonilisel kujul, loengu kujul, siis loomulikult, mis me teeksime, kui meil oleks selline teema? Meil oleks valmis ilus esitlus. Kõige pead meie alustaksime selle M-õppe definitsiooniga, rääkisime plussist ja miinusest ja võimalustest ja probleemidest, mis võivad tekkida ja pärast oleks mingi ilus näite või mitu näidet ja nii edasi. Ja me võiksime vabalt sellest ise rääkima, me oskame sel teemal rääkida. Aga meie otsustasime, et teeme valmis 9 ülesannet ja nende ülesannete lahendamise kaudu meie tudengid või õpetajad ise avastavad enda jaoks, mis on M-õppe, mis on selle plussid ja miinused, millised võimalused, probleemid. Ja kui nad lõpetavad sellega, siis nad juba oskavad, nad mitte ainult teevad, vaid nad oskavad juba seda kasutada. Sest nad ise olid selles situatsioonis, kus nad pidid neid kasutama. Ja pärast nad koostavad ülesande ja annavad teistele lahendada. Ja mul on väga hea meel, et siin istub üks õpetaja, kes ise oli õpija rollis ja läbis selle stsenaariumi. Järgmine stsenaarium, mängu põhine. Õppe, noh, siin juba on selge sellest nimetusest, millest on jutt. Siin õpijad moodustavad meeskonna, on kindlad reeglid, mängureeglid. Ja siis mängu käigus nad leiavad teadmised, leiavad uued teadmised ja kohe need rakendavad. Ja siin mul oli selline mobiilne ekskursioon, seda mina kasutasin ka õpetajatega. Mitu kooli õpetajate kollektiivi katsetasid seda stsenaariumi, siis nende eesmärk oli selline, nad tahtsid tulla lihtsalt Tallinna ülikooli, et tutvuda Haridusinnovatsiooni keskuse ruumidega ja vaadata, kuidas saab kasutada nende ruumid ja tehnikat õppetöö läbi viimiseks. Ja mis nad tahtsid? Nad tahtsid lihtsalt tegelikult ekskursiooni. 2 tundi meil oli või 1,5 tundi ja mina jällegi võiksin vabalt olla lihtsalt giidi rollis, käia nendega korrusel ja näidata ruumid ja öelda, vaadake vasakule, nüüd vaadake paramale, siin meil on selline tehnika, siin on sellised ruumid, siin on sellised võimalused ja nii edasi. Aga mina koostasin questi ja see ekskursiooni nad läbisid iseseisvalt questi kujul. Mul olid QR-koodid, nad kõige pealt said kirja, sellise kirja juhendi, nad lugesid läbi, pärast nad skännisid QR-koodi, nad said aru, mis nüüd nad teevad.
Ja kui nad skännisid QR-koodi, siis nad saavad lihtsalt vihje, kus asub järgmine QR-kood. Siis nad peavad juba ruumist välja minna, nad lähevad kuskile koridori, sealt nad leevad teise QR-koodi, jälle loevad ja näiteks tuleb ülesanne. Ülesanne, mis on seatud HIKI näiteks eesmärgidega, ülesannetega, ruumidega, kasutamise võimalustega ja nii edasi. Kui nad täitavad ülesanne õigesti, siis tuleb ette järgmine vihje, kus on järgmine QR-kood. Ja niimoodi nad läbisid terve korruse, nad tutvusid ruumidega, tehnikaga, võimalustega ja nii edasi. Ja kus juures olid väga rahul ja mitte õpetajad isegi ütlesid, et nüüd ma saan aru, mille jaoks need QR-kood üldse on vaja. Ja siis viimane stenaarium, millest ma tahtsin siin veel öelda, projektõppe. Jällegi katsetasime nii õpetajatega kui ka magistrandidega teemal nutiseadmete võimalused õppetöö läbiviimisel. Jälle võib lihtsalt rääkida sel teemal, näidata kõik need äppid lihtsalt. Aga meie esitasime tudengitele ühe ja õpetajatele ühe küsimusele. Kas näiteks see ruum, kus nad hetkel töötavad, näiteks ütleme see, kas see ruum soovib õppetöö läbiviimiseks? Kuidas vastata sellele küsimusele? Loomulikult nad pidid määrama kõigepealt kriteeriumid, mille järgi nad saavad hinnata. Pärast nad peavad mõtlema, kas saab neid mõõta, siis milleste äppide abil nad saavad mõõta. Ja on vaja ju võrrelda, siis on vaja leida ju normid, vastavad normilt võrrelda. Ja siis iga rühm töötas oma tempus, iga rühm ise määrast, mida nad mõõdavad, mis kuul nad esitavad oma andmed. Ja meie töötasime ühes tabelis Google spreadsheetis ja nad esitasid kõik oma tulemused seal tabelis. Ja iga ühel oli huvitavad tulemused pärast lõpus. Ja nad ise said aru siis, millised võimalused on olemas ja mida need kaasaegsed äppid lubavad meil teha, näiteks matemaatika tunnis. Ja võt nüüd ma tahan küsida teie käest, kolleegid, kui me mõtleme nende stsenaariumist, kas me saame öelda, et need õppijad olid lihtsalt passiivsed tarbijad? Ei saa. Kas nende õppimine oli mõtestatud? Oli. Mm-hmm. Kas nad omandasid või vähemalt meie toetasime 21. sajandi oskused? IKT kirjaoskus, probleemide lahendamine, enesejuhtivus ja... Just selle pärast meil on vaja muuta oma lähenemist õpetamisele ja üks võimalustest selleks on õppistsenaariumite kasutamine. Tänan! Kas on kommentaare? Küsimusi? Kui ei ole, küsin ise, et kas sinu nägemust mööda, ütleme, see õppisenaarium või õpilugu teise sõnaga, et kas ta on, ütleme, oma kasutuse algusteel, et kus maal ta praegu nagu oma populaarsuselt õppejõudude seas on? Raske isegi öelda, sest ma arvan, et mõned õpetajad kasutasid juba seda enne, lihtsalt nende teatud, et see on õppisenaarium. Ja, aga võib-olla tõesti see sõnastus, see nimetus, see definitsioon õppistsenaarium, võib-olla tõesti see on uus. Aga sisu, ei tea, raske öelda tegelikult. Sõltub jällegi stsenaariumist, näiteks ümberpööratud klassiruum, selline innovaatiline stsenaarium, mängupõhine, seda me enne kasutasime ka. Aga lihtsalt ta on väga aktuaalne kohe praegu, sest meil ikkate vahendid selleks on olemas. Sellepärast me räägime sellest nii palju.